Так. Ассаламу алейкум. ХӀинца кхечу гӀуллакхах лаьцна эр ду. Оцу сийсара дуьйна дӀа сообщенеш ю чӀогӀа лелаш. Оцу Нальчикехь, набахти чохь, иштта цхьа бер-дацар хилла, чохь бохкуш, вайнехан цигахь латар нисделла аьлла. Юха сийсарехь, и цу чуьра телефон хьа а тоьхнера оцу вайн номер тӀе. Юха цаьрга дӀа а тоьхна, цаьрга диста а хиллера, хӀун ду, мила ду хоьттуш а. ТӀаккха вайга далучу кепара, иштта кхуза тхайн хьаькамашка хаам бинера оха, иштта ситуаци ю цигахь, цхьа хӀума дан дезара, хьовса дезара аьлла. ТӀаккха и гӀуллакх на самый верх руководства республики дӀакхаьчнера, юха сийсарехь, иштта вай депутат Государственной Думы волу Делимханов Адам связе а ваьлла, иштта республикан куьйгалхочун поручени ю цига дагӀа а гӀой, оцу колони дагӀа а гӀой, цигахь хӀун ду, мила ду хьовса а хьовса, цигахь долчу хӀуманна Ӏуналла де аьлла, иштта цхьа хӀума дара-кх. ТӀаккха тахана ара а довлий, цига даханера, хӀинца цхьа сахьт хьалха цӀа кхаьчна тхо, буьйсанна 10 долуш цӀа кхаьчна цигара. Со ваханера цига, кхин вай цхьацца накъостий бара цига бахана. Цигахь долу хьал, цига руководитель УФСИН Кабардино-Балкарийца вовшахкхийтара тхо, юха оцу колони, ИК-1 ю-кх, оцу колони хьаькамашца вовшахкхийтара тхо, юха цу чохь болу оцу вайнехца, массарна а хуьлда Дела реза. Оцу чохь болу вай накъосташца, вай кӀенташца вовшахкхетар, кхаа стаг царна, церан хьалхаваьллачарах кхаа стаг царна вовшахкхетта, цхьана сохьтехь сов цаьрца къамел дина, иштта хьадаьхкина тхо. Цигахь хилларг цхьа гуттар а чӀогӀа шадерг сан дуьйцийла хир яц, хӀунда аьлча и нах чохь бохкуш бу, цара соьга а, сан накъосташка а, иштта цхьа юккъехь дина долу къамел а, аса цхьа совнах дерг цхьа ца оьшург ала а аьлла, юха царна шайна юккъехь цхьа хӀума нийса ца хилийта а ца лаьа суна, цундела гӀалат ца дайта а дукха хӀума дуьйцур дац аса. Латар церан действительно хилла, латар церан хилла, уьш 28 стаг ву боху шаьш цу чохь. Цигахь ма-дарра дийцича, цхьацца рассылкаш тӀехь дара, оцу колони сотрудникаш шайх, оцарна тӀе а хӀиттина, шайх леттера шайна. Иштта колони сотрудникаш шайх летта аьлла ца эйла цара, и иштта дац бахара цара. Цига чохь бохкуш болу нах царна дара-дацара хилла, цаьрца летта шаьш баха. Ну, вуьш гуттар а чӀогӀа дукха бу бахара шайга хьаьжча. Ну, кхин гена даьлла, кхин охьатаьӀа, вайнаш охьа ца таьӀа, шайн дерг дӀагойтуш, иштта нисделла-кх цигахь. Латар нисделла-кх цигахь. Кегий нах бу колони, ма-дарра дийцича, пионерский лагерехь а хийла латарш нислора. Мел чӀогӀа миччахьа бахча аренца латар нисло, а чохь бохкуш болу нах церан дара-дацар ца хуьлуш, ца дуьсу дуй. Иштта цигахь шайн цхьа хӀуманна тӀехула девнаш даьлла летта уьш. Уьш леттачул тӀаьхьа оцу кхин цхьа дуккха нах лазийна бохург, и цхьа гуттар а хӀума ду бохург, иза бакъдолчух тера дац, хӀунда аьлча оха тхайн цаьрга шайга хаьттича, лазийна маса стаг ву шу аьлча, виъ стаг лазийна шайн эла цара. ТӀаккха уьш больницехь буй уьш, цхьа увечье хилла, цхьа гена даьлла хӀума дуй аьлча, хӀан-хӀа, дац, иштта цхьа бӀаьргах хӀума кхеттий, дӀай-схьай кхеттий, куьг лазийний, иштта цхьа цумаш доцург кхин хӀума дац, гена даьлла хӀума дац шайн аьлла, эла ларадина шаьш, дика тасаделла шаьш цигахь аьлла. И хӀума ду, тӀаккха цул тӀаьхьа оцу колони руководство а, кхин нах а, оцу местныйчеран, церан нах а юккъе а гӀерташ, шайн барт беш, кхидӀа и ца хилийта, и хӀума а лелийна шайна эла. Юха шайн ма-дарра дийцича, цхьа хӀума хир дац ала-м ца хаьа шайна, но, по крайней мере, шаьш цигахь харцхьара лелий, шайн бахьанца хӀума ца далийта хьовсур ду шаьш, но цхьана хьалха охьа а таӀа йиш а яц шайн аьлла. В общем, иштта къамел хилла-кх тхан, кхин гена волуш вац со, нийса дац аса хӀинца кхидӀа дуьйцург. В общем, цигахь на высоком уровне от руководства республики поручение елла дахана дара, оцу бухара, оцу хьаькамашка дӀа а аьлла, цигахь долчу хӀуманна терго йийр ю аьлла, цигахь долчу хӀуманна терго йийр ю, хьовсур ду, иштта шу царна Оцу местный Ӏедалца, оцу хӀуманна тӀехь шуьца юкъаметтиг а еза тхуна, хӀунда аьлча кхузахь чохь берш тхан кегий нах бу аьлла, цаьрга иштта диста а хилла, оцу вай кегий нахе диста а хилла. Тхуна дуьхьал балийначарна юкъахь нохчий бара, гӀалгӀай бара, цу чохь Дала мукъалахь дика бертахь Ӏаш а бу уьш дуй, иштта хӀума ду-кх цигахь. ХӀинца цхьа сахьт ду-кх тхо цигара хьадаьхкина буьйсанна. ТӀаккха Дала мукъалахь, хьагарехь кхин цига гена даьлла сингаттам хӀума дац шуна. ТӀаккха цунна Ӏедалера наха а терго еш а ю шуна, Дала мукъалахь йийр а ю шуна. Сийсара дукха хӀумаш хилла шуна вокруг этого, чтоб тхо просто так дахана дац, Делимханов Адамс поручение елла дахча, тхо иштта дӀадахча, тхо тхаьш чу дуьтур дацара, цигахь ша долу хӀума организовать дина, тхо тӀелоцур долуш ша дерг деш организовать дина, тхо даха а дахана дистхилчхьана долуш, иштта дӀакхаьчча а дара цига. Иштта хӀума ду-кх, в общем, цигахь. Лата ца летча ца дуьсу. Боьрша нах вовшахкхаьчча, дара-дацара хуьлу, кхидерг хуьлу, шайн юккъехь къасто дезаш хӀумаш а хуьлу. Но гена даьлла Дала мукъалахь хӀума а дац, Дала кхин ма долийла кхин гена а дуй. Дала аьтто бойла шу. ТӀаккха хӀинца хӀара доцург а, хӀокху деношкахь со диъ-пхиъ де ду связи валаза, хӀо чу валаза, дуккха хӀумаш ду. Просто ма-дарра дийцча, цхьа мелла а эфире вийли, видеош йий, видеош яхий, дог ца дохуш, иштта хьал хуьлу бакъдерг дийцча. Иштта хӀумаш ду-кх. Дала аьтто бойла, Дала вочунах лардойла ша дешна дуй. Так, дукха хӀумаш ма ю соьга яздина. Я сейчас быстро попробую прочитать. Так. Реза хилла. Салам алейкум. Массаьрга сразу цкъа ва алейкум ассалам эр ду шуна, вежарий, бехк ма биллаш суна, шайга эша. Волур вац шуна, со шуна тӀаьхьакхуьйр вац шуна. Так. Дика Ӏаш ву, Дала мукъалахь, Дела реза хуьлда шуна. Так. Так, Дала Ӏалаш войла. Так. Так, Ӏийса Покачех хилларг хӀумах лаьцна хӀума хаьий хьуна аьлла ду, Милорд 095. Дукха чӀогӀа дика хаьа. И хьастагӀа дара-кх аса оцу Мегионехь хилла йолу ситуацина, оцуьнга нах а цига оцу суде гӀахьара бохуша, дехарш деш, хӀо чохь хӀума дара. И цигара арабойла, и бывший, хӀинца болу ОМОНовцаш бу уьш, арабойла, и шайн стаг чу ца воллийта гӀерташ. И цхьа Чернышов бохуш цхьа накъост ву цига, вайчара суде дӀавелла, и чу волла гӀерташ дохкуш вай ду, и чу ца воллийта гӀерташ бохкуш уьш бу. Цара Покаче дерг 5 числа цкъа вогӀуша оцу буьйсанна Мегионехь, буьйсанна леташ цигахь хиллачарах, вайчарах цхьа накъостий ваший, цуьнан ши накъостий цхьа кӀийло йина, как бы хӀорш шайн коча баьхкинчу санна цхьана бахьана хӀоттийна, оцу кхаа кӀантана йиттина цара, йогӀу отделе дӀа а бигина цара уьш. Иза оцу моментехь а и хиллачул тӀаьхьа сразу цара цу хенахь буьйсанна телефон тоьхна связехь дара. Ас сайга кхузахь хаийталучаьрга дӀа а хоуьйтура и дуй, оцу адвокатица связи девллара. И 5 декабря ду. ШолгӀачу буьйсанна, 6 декабря, и юха а цигахь оцу судехь хилла волу Алан бохуш ву, и кӀант, цунна чу а баьхкина, цунна чохь обыск йо шаьш бохуш хӀумаш лелийна цара. Хьахуш долу суртехь, оцу Аланас хьадийцарехь, суна а хетарехь, цхьа хӀума подкинуть ян баьхкинчух тера дара уьш. ТӀаккха Аланса а, цуьнан накъосташа а и хӀума шайна и тешнабехк ца байта цигахь дика семо йина, Дала мукъалахь. Иштта цаьрца практически в режиме онлайн цаьрца связехь ду шуна, просто шуьга шадерг юха-юха дуьйцуш, хӀо чохь видеош йохуш, вот реально просто видео яккха дог ца догӀу, эфире вала дог ца догӀу, диъ-пхиъ де ду со юха чувалий. Цхьа жимма состояние йолуш нах хуьлу кхин дуй. Цундела, ну, цаьрца связехь ду шуна, хьовсуш а ду шуна, далуш дерг деш ду шуна. Юха ас юха тӀаьхьа дуьйцур ду, оцу Мегионехь йолу случайца массо а агӀор далучу кепара связи баьхха вай, Госдума депутаташ связи баьхха, Делимханов Адамс подключиться дина цига, шайн кехаташ яздина прокуратуре России, Генеральной прокуратуре, Следственный комитете, кхечанхьа, цаьрца связи долуш, короче, далуш дерг деш ду, просто со юха-юха чохь и шадерг дийца просто дог ца доккху ма-дарра дийцича, суна бехк ма билла, цхьа жимма, может быть, жимма паргӀатваьлча, уже видео яккха а дог дохуш, цхьа жимма настроение алсам хир ю, тӀаккха хьовсур ду вай, видеош алсам йохур ю вай, Дала мукъалахь. Так, Дела реза хуьлда, массарна а хуьлда шуна Дела реза. Дала иман, собар лойла цӀерачарна. Почему молчишь насчёт недавней аварии в Чеченской Республике? Насчёт недавней аварии ас масийтта де ду видео яккхаза вообще. ТӀаккха ас шуьга хьалха дуьйна дӀа аьлла, хӀокху Чеченский Республикехь долу хьал, со директор департамента внешних связей ву, хӀара канал «Даймохк онлайн» ю за пределами республики. Массарна хӀо чохь оцу аварех лаьцна, массарна хууш дерг суна а хаьа, оцу беллачу нахана Дала гечдойла, церан цӀерачарна Дала иман, собар лойла, хаза нехан санна хала а хетта, хаза нехан санна доккха хӀума а ду и, сингаттам а бу и. Ас хӀо чохь дуьйцуш долу хӀума аренца лелаш болу наха цхьа вовше хьовсний, вовше цхьа гӀо диний, цхьа хӀума дӀаала дезачехь, цхьа хӀума орца даккха дезачехь, иштта хӀума ду, хӀокху цӀахь долу хуьлуш долу хӀумаш ас освещать ца до шуна, ас аренца дерг бен ца дуьйцу шуна. А иза боккха сингаттам бу, авари ю и, хаза нехан санна боккха сингаттам бу и. Дала гечдойла царна. Так, чуток знаю чеченский язык, жил в детстве на Урсе, я обожаю это, большое спасибо, завидую чеченцам, ни у кого из них нет таких людей, как ты. Дела реза хуьлда, Роман, спасибо большое. Так, хьай номер ала, Анзор. Анзор, 8 928 002 56 56 номер тӀе дӀатухи телефон вистхила. Если хӀу мила ду хьажа аьлча, апти вон, и цо соьга хьаэр ду хьуна хӀу ду. Три дня назад в Германии наши подрались чеченцы, ранили, говорят. Так, Магомед Коцо, так, или Козо. Так, Мухаммад, суна ца хаьа цунах дерг, пока хеза дац, хьовсур ду-кх вай тӀаккха, Дала мукъалахь. Так, дӀа ма яккха. Так, ассаламу алейкум, Иса, хьай номер ло. Анзор, ас ала-м элла, 002 56 56. Так, WhatsApp тӀехь. Связь йийр яра ас хьан WhatsApp номер елча. Так, брат, хӀу хилла цигахь номер телефона. Анзор, 002 56 56, Мегафон ю хьуна, нагахь санна хьан иштта срочно гӀуллакх делахь, хьо чохь хьайн номер хьаала, ас дӀатуху хьуна. Комментарийшкахь язъе, хьайн номер хьаязъе, ас дӀатуху хьуна. Так. Дела реза хуьлда, Ис, друг, так, WhatsApp тӀе язйир яра ас. MR Studio. Хьайн номер ала, MR Studio, хьайн цхьа язъе еш хӀума елахь, ас дӀаязйо хьуна хьоьга, ас дӀатуху хьуна хьоьга. Так, два чеченца и ингуш хотели разнять албанцев и чёрных. Чёрные подумали, наши за албанцев, а наши хотели разнять и ранили чеченца ножами. Потом ингуш ранил этих чёрных. Так. Хьайн номер ала. Так. Саламбек МММ. Делахь, Саламбек, юха дийца аьтту бац хьуна, бехк ма билла. Так, WhatsApp тӀе язйир яра ас. MR Studio, напиши свой номер, я тебе сейчас позвоню или напишу. Так, Иса, Аллах сийдо, Дела реза хуьлда. Так. Так, прямой эфир, Дала мукъалахь, сохранить йийр ю. Муслим, не провоцируйте Ису из-за этой аварии. Муслим, Дела реза хуьлда хьуна. Дела реза хуьлда, Дала дукха вахавойла. Так. Ва, Анзор, ас боху хьоьга. Или свой номер напиши, я тебя прямо сейчас наберу. Или 002 56 56. Так, Имам Хьаник. Так, ассаламу алейкум. Так, хӀума дац, со дика дӀа ву, Дала мукъалахь, Дела реза хуьлда. Так. Так, Муслим, Дела реза хуьлда. Муслим, суна хезна ахь язъеш ерг, Дела реза хуьлда. Имам, эй, хӀай таг, хӀай, хьо хӀун дина сацор вара те, хьо хӀун дина сацор вара те, ма язъе хӀара хӀума шо чу. Так. Дела реза хуьлда, Асхьаб. Так, эфир сохрани, эфир я сохраню. Динго Артнукаев, Антон, Дела реза хуьлда, Динго, так. Аза так, Атшамазова. Английский ца хаьа суна, лар еш. Иза чохь газ езар суна, аьтто бацар газ тасийта. 69 тысяч. Ала тхоьга олуш хаза дацар, сан цӀийнан ден 12 тысяч зарплата. Сан бер. Так. Делахь, аз сан газ тийсийта пока аьтто бац хьуна. Нах, ахь цхьаъ аьлча, наха гӀо дийр-м хир дара хьуна, аса а дийр дара сайга долуш дерг, суна ца хаьа хьуна хӀун дийр ду. Так, Хасанбек Дедишев, Дела реза хуьлда, Адлан Межиев, неужели нельзя всех чеченских? Адлан Межиев, я объясню. Нам объяснили конкретно, в Кабардино-Балкарию договорились и перевели на общий режим чеченских заключенных, потому что не хватает мест в Чеченской Республике, перевели в Кабардино-Балкарию для того, чтобы не отправлять их в дальние регионы на север. Иштта ду. Так. Анзор, тӀаккха хьан язъяр-кх ахь тӀаккха. Так, Нафигулла Мозес. Ассаламу алейкум из Назрани. Ва алейкум ассалам, Назрани. Так, сан политический вопрос дац, Айса кхана, Дала мукъалахь, со связи вер ву. Дала мукъалахь, Дала аьтто бойла, МР Студио. Так, Бакар Умаев, Дела реза хуьлда. Так, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, массаьрга а. Так, Дала аьтто бойла, массеран а бойла вай Дала аьтто. Дела реза массарна а хуьлда вайн вежарий, йижарий. Так. Хьо волуш чӀогӀа йохка. Дела реза хуьлда, Муслим. Дела, со волуш дац иза. Ас боху, со диспетчер бен вац хӀара. Шадерг деш дерш шу шаьш ду. Шу шаьш ду, вай нах бу хӀара деш дерш. Я только диспетчер. Мегар ду, Дела реза хуьлда, интервал. Так. Иза варна так. Доккха маршалла ду соьгара. Делера маршалла хуьлда, Джабраил. Так. Ассаламу алейкум, Иса, Дела реза хуьлда. Ва алейкум ассалам, Абу Юсуф, массарна хуьлда вайн. Так, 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 Дала алш войла, Дела реза хуьлда шуна. Иса, Гуьмсе салам маршалла, Султан Амаев. Гуьмсе салам маршалла ду шуна. Амаев Султанигара. Так. Абдулрахман ву со. Всё, понял, Абдулрахман, МР Студио, Дала аьтто бойла. Так, хер нах, ма ахь доцуш бу, так. Салам маршалла ду. Ва алейкум ассалам. Массаьрга ду шу салам маршалла. Тверера накъосташка ду салам маршалла, Дела реза хуьлда. Так, ассаламу алейкум. Так, тхуна хьо вевзаш ву. Так, ассаламу алейкум, Аллах бина къинхетам бу тхуна хьо. Цом, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, простой чечен, Дела реза хуьлда. Сема хила деза вай, Дала мукъалахь. Так, Магомед Кузо, Иса, насчёт вайнахов в Германии посмотри, если получится. Мы тут хотели все вайнахи им поставить адвокатов наших, они ранились сначала. Иса, Дала сий дойла, ялсмане, так, ялсмал охло вол хьо. Дела реза хуьлда, Мухьаммад. Так, Иса Аварский бохуш верг заблокировать ве. Валла, ца волу-кх сон. Я вот его нажимаю, он, не знаю, не блокируется никак. КӀордам дина цо лелош дерг, хьашт доцург ду цо чу язъеш. Так, Дела реза хуьлда. О, Дела реза хуьлда шуна, Асет. Массарна а Дела реза хуьлда. Так, ва алейкум ассалам, массарна а. Так. Саламбек МММ, шу командин Дела реза хуьлда, маса стаг ву шу цӀера. Так. Ӏийса, шу командин Дела реза хуьлда, Ӏийса, маса стаг ву шу цӀера, цӀераш хаа мегий? Саламбек, вот отвечу, ну, хӀокхахь. Со хӀокху чу хиъна умничать деш Ӏаш со цхьаъ. Аша телефон тоьхча, если вы звоните, телефон звонкиш принимать деш, Апти бохуш кӀант ву. Иза шина-кхаа нах болх беш ву, исламский институтехь доьшуш а ву, помимо этого, звонкиш ша круглосуточно принимать йийр ю аьлла, иза схьаэцна, и звонкиш принимать еш ву иза. ТӀаккха оцу тӀера WhatsApp схьаэцна, Джалкехь Ахьмад бохуш, тхан цхьа доттагӀа ву. Ахьмада и WhatsApp сообщениш принимать еш, уьш обрабатывать еш, царах хьаяйта езарг суна хьайойтуш, иштта ю. ТӀаккха в основном тхо кхоъ ву. ТӀаккха хьуьлла Австрехь Дени ву тхан доттагӀа Хачукаев. Иза хӀинца цӀахь а мел а Ӏийна варий тӀаьхьарчу хенахь. Иза хӀокху YouTube чохь а тхуна лело дезарг цхьа технический директор ала мегар ду-кх тхан, технический консультант ала мегар ду-кх, иштта и гӀо деш ву тхуна. И непосредственно кто вот работает над каналом. А вуьшта ша болче цӀераш суна, со яха вер а вац, суна дага а богӀур бац, бакъдерг дийцича, шорта российский регионашкахь нах бу вайна бовзуш, представители главы республики ву 47 регионехь. И именно официально представительш боцуш кхин а нах бу кхечу регионашкахь, массо а меттехь, Европехь, массо а шорта нах бу ша-ша номер дӀаязъе, хӀокху гӀалахьий, хӀокху регионехьий, вайнахана гӀо оьшуш хӀума хилча, шега алалахь аьлла дуй, шегал хьалха цхьаьнгге, шега а ца олуш, кхечуьнга ма алалахь, хӀокху гӀалахь хӀума хилахь, шега алалахь аьлла, где-то цхьа под 100 человек схьаэтӀехь хир ву в любом случае. Ас уьш церан номераш отдельно дӀаязъеш ю. Так что со хӀокху чохь хӀара хӀума дуьйцуш ву шуна, оцу наха динарг дуьйцуш а хазахета суна. ТӀаккха со диспетчер ву, в общем. Иштта и хӀума лелош ду-кх вай. Саламбек, ахь аьллачун дуьйцуш ду хьуна хӀара боху муха беш бу аьлла. Так. Магомед Козов, мечтаю белой завистью за твои хорошие дела. Дела реза хуьлда, Мухьаммад. Пчёлка Майя, Дала иман, собар лойла. Массарна а лойла вайн. Амин. Так. Хо, так, Джек Пират, салам, маршалла ду хьоьга Хоси-Юьртара. Делера маршалла хуьлда Хоси-Юьртана. Вайнах говорится, Аллахо аьтту боккхалба бусулба мел волчу. Москва на связи. Москва, ва алейкум ассалам. Так, Тархан Элинский, Халифат. Ассаламу алейкум, Якуб Муртазалиев. Ассаламу алейкум, массаьрга, ва алейкум ассалам. Так. Так, так. Из Берлина, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Так, сейчас номер запишем. Собар делаешь. Сейчас номер запишем. 964 070. Так. Так, WhatsApp, MR Studio, WhatsApp номер яра ахь соьга елларг? Или иштта номер яра? Так, Абдул-Малик Маликов. Иса, у меня брат там сидит, и он не на связи. Абдул-Малик, это он где сидит? В этом, в колонии первой? Так, не на связи. Цара шайн цхьана чувоьллина ву ца эла тхоьга, цхьа хуьлий, хӀун олу цунах, бур олу цунах, я цхьа кхидӀа цхьа наказание йолуш. Цхьа чувоьллина ву ца эла, я цхьа больницехь ву шайн ца эла цара, тӀаккха цигахь гӀо хӀума хила декхар-м дац хьуна, Абдул-Малик. Оха цаьрца къамел дина, леттачохь лазийна виъ ву шайн, и то иштта цхьа буй кхетий, иштта хӀума кхетий хилар доцург, кхин галдаьлла хӀума дац бахара хӀума цара. Так, Иса, хьо ву настоящий. Дела реза хуьлда, Вайнахский 95. Так, Вилс Лев ду. Дела реза хуьлда шуна. Дела реза хуьлда. Борз Борзаев, ва алейкум ассалам, Султан, хӀун деш ву хьо? Муха ду хьо гӀуллакхаш? Дала везийла хьо, Дала везийла. Султан, со ахь яьккхина йолу суна видео кест-кеста хьожуш Ӏа хьуна, цунах чӀогӀа воккхавеш Ӏа хьуна. Дала мукъалахь, ас цкъа настроиться а дина, иштта хьоьга баркалла олуш, обязательно хьуна леррина видео йоккхур ю хьуна, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда хьуна, Султан. Так. Так. Так, нийсо, команди цӀе муха ю вай? Суна цхьа Даймохк онлайн ю кху проекти цӀе. Так, болх, боккха болх бу. Аш тӀелаьцнарг Алла реза хуьлда, массарна а хуьлда. Так, Султан, когда у тебя прямой эфир, Султан, спрашивают тебя. Так. Так. Так, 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 так. Абдулмалик, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Массарна а Дала аьтту бойла. Ахмад Силам ХР, так, я не понял. Так. Абдулла, Абдулла, ва алейкум ассалам. Ахмед Бурханов, Бачи-Юрт с вами, Дела реза хуьлда, Бачи-Юрт, Дала аьтту бойла. Дела локхучун хьех. Так. Подписаться. Иса, цхьа резко дог датӀий суна цхьа X6 BMW яйта. X6 BMW, ма дика элира, Мансур. Са ю иза. Nissan Pathfinder 2008 года. Он BMW-ш оьцучохь дац сан положение цхьачунна дуй. До зарплаты дотянуть дара. Так. Дала мукъ лахь хир ю хьуна а, суна а, массарна а хир ю шен хан заманца. Дала цхьа къинхетам бина лаа ма лиънехь, иза а хир ю, кхин ерг хир ю. Так, Магомед Казо, Султан, ты в последнее время не выходишь в связь, братан. Султан, хьо связи ца волу, хьо эфире ца волу бохуш, нах реза бац хьуна. Так. Так, Султан, са ша пока цӀахь вац бах, чӀогӀа занятый ву ша бах дуй. Султан, кстати, арбалет са йогӀун цхьа. Суна Астраханера ваханчохь Абубакар бохуш цхьана стага сохьтана елла арбалет ю сан, тӀаккха лук со стрелами бу сан. Цхьацца хӀумаш ю. Ахьа иштта герз гойту, аса гойтур ду хьуна цкъа, Дала мукъ лахь. Так. Челябинскера гӀазкхичун диттан. Да, диттан бохуш гойтуш-м ду йо чохь, хуур ду-кх. Так. Диспетчер, моя кликуха пошла. Так. Так, Тархан Элинский, диспетчер боху дукха хала бу. Валла, бух, Тархан. Мел хала бу, ала. Так, Борз Борзаев, массанхьа вогӀу бах. Так. Султан Амаев, Ӏийса, молодёжный цхьа встреча е, хьоьга чӀогӀа ладугӀур дара, хаза дош долуш вара хьо. Так, молодёжный встреча е бохург хӀун ду, Султан, объяснить де. Аса цхьа арахь цхьана вовшах кхетийта бай ахь. Нагахь санна вовшах кхеталахь ахь, цхьа проблема яц, вовшах кхетар ду-кх вай. Цу тӀехь къамел дац. Так, Дела реза хуьлда цаьрда массарна а, Ӏийса, хьо дика стаг ву, хьуна Дела реза хуьлда, вац а йиш яцара, так, иштта, вац а йиш яцара, Дала аьтту бойла шу команде. Дела реза хуьлда, Саламбек, Дела реза хуьлда. Хьасан 95, что, Хьасан, сан юха дийца вариант яц хьуна, юха ладугӀура. Так, ассаламу алейкум, Сургут на связи. Ва алейкум ассалам, Сургут. Так. Нийсо 1988, йо, со цхьанний гой, суна го хьо, Нийсо. Так. Борз Борзаев, я только у тех, кого уважаю. Султан, Дела реза хуьлда, Дала дукха вахавойла. Дела реза хуьлда. Так. Руслан Мутаев. Авария имеет, позвони мне. Так. Борз Борзаев, Айсу, уважаю, очень чистейшей души человек. Султан, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, Дала сий дойла. Дала мукъ лахь цхьа хан-зама яьлча довзар хир ду вай. Так. ХӀара тӀедогӀучу шарахь, сан цхьа аьтту баьлча, хӀун олу цунах? Сан цхьа аьтту баьлча, цхьаццанхьа ван волуш оцу Европехула накъосташка, иштта цхьацца дӀасавоьдуш чекхвала хьожур вара со, пока сайн виза мел ю. Цхьана шарахь виза дӀаер ю сан. Так. Нийсо ваьшшиъ ца го кхерано, ваша сиха бу. Так. Айса, брат, Москвара Аюб Керимс салам маршалла доуьйту. Делера маршалла хуьлда Аюбина, Керимина, Москва, Дала аьтту бойла шу. Так. Хата 165, ассаламу алейкум, Краснодарский централ на связи, Дала барт цхьаъ бойла. Ва алейкум ассалам. КӀентий, Дала диканца цӀа дерзадойла шу, Дала сихонца цӀа дерзадойла шу, Дала аьтто бойла шу. Так, Манс, привет, так. Алла реза хуьлда. Дала до конца бекхам бойла. ТӀе реза хуьлда. Так, Фарида, пробовал нажимать. Вот я нажимаю, не получается ничего. Не знаю, хӀун дан деза, если честно. Вот нажимаю, пытаюсь сделать, а не получается. О, получилось. Так, сейчас, секунду. Сейчас получилось. Так, вроде получилось, всё. Заблокировал. Так. Иса мичара ву, Ӏаш мичахь ву? Со цӀера Жимча-АьтагӀара ву, Ӏаш АлдехьӀа ву, тайпана гендарг ву. Так. Султан пишет: «И от нас, не только от меня». Дела реза хуьлда, Султан, массарна а. Так, он лицемер только был, деньги скидывал, Томсон. Абдулхалим, Дала диканиг дойла кхуьнан массарна а. Дала диканиг дойла. Анзор, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Так. Дела реза массарна а хуьлда. Дела реза массарна а хуьлда. Так, Адлан Межиев, построить ещё тюрьмы? Не знаю, Адлан, это вопрос не ко мне абсолютно. Бехк ма биллахь суна. Так. Так. Мухаммед Али, набахти чохь хилларг хаьа шуна-м. Ну, по крайней мере, хӀинца дистхила хӀума даьккхина тхо. Так. Динго ТВ, Арт Нукаев. Ӏийса, хьо хьошалгӀа кхайкха мегий тхайга? Дера мега, хӀунда ца мегаш ду? Так. Цхьа хан хилчхьана, йиш хилчхьана. Так. Ведено тоже с вами, приезжайте летом в гости. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. С удовольствием. Так. Муслим ей правильно говорит, Адлан, это вопрос не ко мне. Так. Раб Аллаха милостивого, раб милостивого. Ва алейкум ассалам. Валла, ас цхьана шина шозза уже заблокировать вина, юха тӀетаьӀича кхечанхьа цхьана юха-юха. Разные никаш хийца хуьйцуш юкъа вуьйла, короче, чӀогӀа араваьлла и накъост. Ма чӀогӀа бале ваьлла и. Дала мукъалахь хир ю, так, блокировать, так, Муслим, Иса. Муслим, и Астраханехь кестало хир ву йо. Муслим, пока что в планах дам дац Астрахане ва. Пока не знаю. Пока у меня в планах такого нету. Так, Кошкельдехь хиллий хьо, Мухаммад Али пишет. Мухаммад Али, со Кошкельдехь ца хилла, хӀокху бӀаьстен, хӀокху аьхкен ван гӀерташ вара со, потому что со Кошкельдера цхьана накъосте вистхиллера, и цо соьга дийцинарг оцу Кошкельдехьа цхьа йоккха, хӀинца текхарг эр ду и, муха эр ду и, чӀогӀа йоккха йолуш текхарг гина аьлла. Иштта хезна суна, цо хьадийцарехь, цуьнан след гинчу хенахь ширина 20 сантиметров яра элира-кх соьга. Оцунна чӀогӀа интересно ду суна и цигахь. Цунна отдельно цунах видео а яьккхина, оцу змеях лаьцна, текхаргах лаьцна, Кошкельдехь гина боху кхин цхьанхьа. Цига ван дагахь ву со, Дала мукъалахь. Так, Султан, я видел твой лук, это был, когда я впервые тебя видел. Дика ду, Султан, хьовсур ду вай тӀаккха, ас кхинарг гойтур бу хьуна лук. Так, Ӏийса Аюб Керим, салам, маршалла дойту хьоьга Москвара. Ва алейкум ассалам, Делера салам, маршалла хуьлда шуна, Аюб Керим. Так. Так, Дала аьтто бойла. Так, X6 кхин цхьанна а еза бах, нохчи ву ша бах. ТӀаьхьа хӀунда ца езаш яри? Так, ассаламу алейкум, Хусейн Кадыров. Ва алейкум ассалам. Так. Так. Так, Амиров Асхад. Ӏийса, насчёт сайта хӀун хилира шу? Так, Асхад, а что насчёт сайта, я не помню. ХӀун ду те? Эд Геноевский, Энгеноевский, Энгеноевский. Ассаламу алейкум, Айса, ва алейкум ассалам. Опоздал на начало эфира, посмотрю позже, рад, что настроение хорошее. Дела реза хуьлда, ваша, Дела реза хуьлда. Так, вай вовшах кхетийти, тхуна хьехам бе бохург ду. Так, Саид Такаев. Дела, ас хьехам бан оьшуш дуй те шу? Иштта хууш хир дара, но цхьа а проблема яц, вовшах кхетар ду вай, цу тӀехь цхьа шеко яц, Дала мукъалахь. Шуна лиъчу хенахь вовшах кхетар ду. Так, Марко Икс, салам алейкум, ва алейкум ассалам. Так. Султан, нийса ду, Дела реза хуьлда. Вовше къинтӀера довла деза. Цунна замечание цо йина, визун къоман ву и Султан, нохчи цхьа хӀума дац оцу тумсур, так, политика. Так, как бы создать рабочие места в Чечне? Это очень серьёзный вопрос, Марко Икс. Так. Умар Туркоев, ну как там в Нальчике? Умар, посмотри снова тогда потом видео. Так, Иса, что там насчёт выселения вайнах из Австрии? Это серьёзно или как? А как найти? Ну, суна ца хаьа шуна цигахь точно, пока ала ца хаьа шуна цунах дика. Так, Иса, ас хаьттинчун вист ма ца хилла хьо. Так, Динго ТВ, Арт Нукаев. Ас ала ма элира, хьошалгӀа вола бахьа, хьошалгӀа вогӀур ву, единственное, цхьа хан йолуш хӀума хилчхьана. Так. Север 2018. Автор проекта мила ву, Айса? Север 2018. Автор проекта со ву. Это моя идея, мой проект. Так, Мухаммад Мусаев. Салам алейкум, со тӀаьхьа ца висна те, Мухаммад, тӀаьхьа ца висна. Так, Север 2018. Автор проекта со ву. Связь, со аренца нахаца болх беш. У меня в 47 регионах России есть представители главы республики, с которыми я взаимодействую. ТӀаккха цаьрга гӀо-накъосталла деха йиш йолуш, цаьрга хӀума дӀахаийта йиш йолуш, иза долуш сай, как бы используя эти возможности, используя там личный проект, всё это цхьа совместить еш, цхьа проект ю-кх ас йинарг. ТӀаккха хӀокху хӀуманна тӀехь чӀогӀа шортта накъостий бойла, иштта хӀума ду-кх, Север 2018. Так, Апти, салам алейкум. Ва алейкум ассалам, Апти. Марко Икс, был ведь проект у вас в целях помощи ищущим работу, что с ним стало? Марко Икс, Дела реза хуьлда, и дагадайтарна. И эр ду бохуш вара со. У меня просто вот физически времени не хватает. Помните, если вы помните, я сказал, когда этот проект начинал, я сказал, что сам его точно не осилю, если мне помогать не будут. Цхьа гӀо деш суна хӀума ца хилахь. В общем, соьга осилить далуш дац шуна, просто физически ларош вац. Вначале мел дӀагӀертара со. Цундела я потом отдельное видео тоже сделаю по этому поводу. Цундела дехар ду шуьга, если цхьа группа дополнительно создать йийр яра, помощников, виртуальных помощников, которые, ну, на расстоянии, допустим, захотели бы помогать в различных вопросах, в различных проектах, в том числе в проекте там биржа труда. Так, если вы, допустим, напишите по этому поводу на WhatsApp, если позвоните по телефону или напишите мне в Instagram, в директ, isa.patriot аьлла ю шуна сан. Цундела аша иштта язйича, я какую-то группу создал бы из тех, кто хочет помогать в этом и других проектах. ТӀаккха сайн попросил бы уже непосредственно ВКонтакте помощи попросил бы. Иштта хӀума дийр дара-кх вай. Я потом по этому поводу отдельное видео сделаю. Просто меня на этот проект сейчас не хватает пока. Сил не хватает. ММ, ассаламу алейкум, Айса, ва алейкум ассалам. КӀордийна хир дара хьуна тхо каждый раз. Тхо саламаш. ХӀума дац, Дела реза хуьлда шуна. Так. Айса, хьехам беш язъе и встреча кегийчарна аренца муха лела деза олуш. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Ибрагимович, Дала мукъалахь, язйир ю вай, вайна хууш дерг дуьйцур ду. Шамиль Чеченский, и виза яккха вариант мичахь ю, Айса? Шамиль, делахь, со Ӏедал балхахь волушехь, суна и яккха сайн вариант цхьа а ца нисъелла хьуна, суна иностранец шаьш цхьана хӀумане пригласить веш, итальянцаша яккхар-кх и виза. Иштта хӀума ду-кх. Так, Руслан Мутаев, в Якутию так и не приехал. Да, Руслан, не приехал, пока не смог, пока нет возможности для этого. Так, интересное предложение по поводу молодёжной встречи. Обрадовало, что мы ещё молодёжь, точно. Так, Алла реза хуьлда, боху, беш берг, Дела реза массарна хуьлда, Апти. Север 2018, канал пайда ду, Дела реза хуьлда, Север. Так. Так, Абдул-Халим Султан, шу же чохь вовше дойна ваьлча, чӀогӀа хала хеттера суна. Шу же берта вахча чӀогӀа хаза хийтира суна, Дела реза хуьлда шуна. Так, Абдул-Халим, со больницехь вара, гергарчу стеган операци йина, ай, на нервах волуш. Так, ахь цхьацца хӀума язйича, иштта гена делира иза. Так, Султан, Дала маршалла дойла шу гергарчу стагана. Операци чекх муха елира те цуьнан? Ахьяд Мамедов, ассаламу алейкум, с Эльбруса. Ух ты, с высоты 5000 с половиной метров. Ва алейкум ассалам, Ахьяд, на Эльбрус. Так, Али Асхабов, Айса, Францера салам-маршалла ду хьоьга, вай связи дукха 27,7. Ва алейкум ассалам, Али, Дела реза хуьлда, Францера салам-маршалла ду. Хищник вац иза доттагӀа. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. ХӀун деш ву, муха ву хьо? Вай ши связи валаза дика хан яьлла. Самочувствие муха ю хьан, хищник? Нийсо 1988, иштта шу дехьа юккъе дахана хьадохшан Европе даха ца ма до, да, иза ма ду. Так, хата 165, Дела реза хуьлда хьуна, Айса, Дела реза массарна хуьлда вай ши. Так, Абдул-Халим, Дала маршалла дойла. Азимут, салам алейкум, ва алейкум ассалам. Простой чечен, нийсо, Дала бойла. Дела реза хуьлда, Мухаммад Мусаев, накъостана Дела реза хуьлда. Так, сатайпана ваша хилла хьо, машаллах, Саид. Дела реза хуьлда, Саид, Дала дукха войла. Так, хищник с Нового Уренгоя, массаьрга салам-маршалла ду боху. Так, валла билла. Хусайн, и мазиттуз вина-кх ас блокировать. Хьайза вокху стаг. Так, Алдир, салам-маршалла ду. Работа, которую ты делаешь, очень нужна. Десан, массарна хуьлда, Хасан. Алдир, салам-маршалла, делахь гуттар а хаза ду-кх тӀаккха. Гена дац. Google, Google, муха ву, дика ву, Дала мукъалахь. Так, хищник, ва алейкум ассалам, Абдул-Халим. Али илейхи цо тест йина ву, кхайш шуна. 189 стаг ву хӀокху чохь. ХӀинца просто так цхьа хӀума дуьйцуш а дац уьш, ешар доцург. Соьга хьажа хӀун интерес ю те шуна, Дела. Так. Так, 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 так. Фарида Марио, вот, так, ловлю на слове. Так, Динго, не вопрос. Так, что там за авария в ночь с 5 на 6? Так, тебе надо заблокировать. Так, салам алейкум, Азимут. Ва алейкум ассалам, Азимут. Алла реза хуьлда. Так, Тамила, массарна а хуьлда вайн. Дела дӀа аьлла, юха а гучу ца ваьлла. Аллилуйя. Хьо цхьана наказание ю хьо таг, хьо имам Шамиль бохург. Брат, у тебя нет донат, поставь, брат. Султан, суна и хӀун ду ам ца хаьа, если честно. ХӀинца и аварский ву бохург, хӀара ши эфир йолаелчул де, уже где-то раз шесть блокировать вина кхас. Так, Султан, суна и донат бохург вара, тӀаккха кхин хӀун ду ам ца хаьа. Интернет чохь чайник ма вуй со. Так, воьду со, ассаламу алейкум, Дала аьтту бойла. Нисо 1288, ва алейкум ассалам. Так, Саламбек МММ. Так. Хьажа веза хӀун ю? Надо посмотреть. Абдул-Халим. Так, хӀуба бу цуьнан ахчанца хьо сан волчу мо стукач. О, так. Так, ассаламу алейкум, брат. Мишта хьан гӀуллакхаш? Ва алейкум ассалам, Иван Иванов. Дела реза хила, дика ду. Так, ишун, так. Иса Хамхоев, Дела реза хуьлда. Хайрулла, салам. Так, Азимат ша гайта гӀерташ ву и. Так, Азимат как раз со гайта гӀерташ волуш вара со. Так. Мы все можем его блокировать, так. Вар ву, так, ша гайта гӀерташ ву и. Так, бот лаки верзавай йоккха тоьпа и чу валли кхоссиш. Так. Кашкильды красивое место, да, мула, надо посмотреть, так. Салман Гуно. Так, походу, нас не видно тут, либо не хотят видеть, или мы некоторые тут невидимые, повезло нам. Салман Гуно, вас увидели. Элборз ТВ 95. Ассаламу алейкум, брат. Ва алейкум ассалам, Элборз. Муха ву хьо, дика ву, Дала мукъ лахь, Дела реза хуьлда. Шу хӀун деш ду, да? Так. Цига ваха ваьхьар ма вац, Хусайн, стенга ваха ваьхьар вац? Так, Марко Икс. Иса, что там с ковчегом? Мурат уплыл на нём или как? Мурат мне звонил буквально за 5 минут перед эфиром. Так, мы завтра или послезавтра увидимся с ним. Так. Абдулмалик Маликов. Иса, кошкал дахь хилларг жин ду хьуна. Так. Дела интересно, он дари бакъдерг дича. Так, сталкер признак. ТӀем ца лета вай цу набахтина, Иса. Сталкер, дела, вай тӀелата оьшуш хьал ду моьттуш вац со, цигахь берш шаьш дика лара бо, Дала мукъ лахь. Google, Google, Иса, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Азимут. Да похоже, что нас не видят. Азимут, видят вас. Абдулмалик Маликова, я интересовался этим. Это джин, и без сомнения. Там же ещё ловушку ставили ей давно ещё. Очень интересно. Азимут, можно между собой пообщаться, если что, как вариант. Hello, Чичус. Иса, Дела реза хуьлда. Hello, так. Кошкельды, салам, маршал, урус мартанер. Ва алейкум ассалам, Делера маршал ду. Аллилуйя, я, по-моему, не успеваю. Сталкер, ца оьшу вай набахтина тӀелата, цигахь берш шаьш дика ларош бу. Так, Иса, со Муслим, Котар-Юрта, я тебе вчера голосовое отправил насчёт Нальчике набахт. Так, Пика Мукунуя. Пика Мукунуя. Валлахь, и хӀумаш дага муха догӀу те шуна, некаш. Ассаламу алейкум, Иса, ва алейкум ассалам. Муслим ву, Котар-Юртара, я тебе вчера голосовое отправлял насчёт Нальчике. Да, я сегодня туда ездил. Беслан Урус-Мартан, ассаламу алейкум, Урус-Мартанер. Беслан Урус-Мартан. Урус ва. Беслан Урус, ва алейкум ассалам, Урус-Мартанер. Так. Амиров Асхаб, Иса, я присылал на WhatsApp номер, который ты дал. И, Иса, посмотри, пожалуйста, просто очень надо удалить его, который позорит нас на весь мир. Так, Асхаб, не знаю, посмотрю. Посмотрим. Так. Так, РО, А, А, П, П, Л, Л, П, П, Р, О. Иса, Хьажи цӀа сагатдалахьа, со юха ваха безам лаьтташ ву, Дала мукъ лахь, вайша цхьана группехь вара хьуна, АллахӀ къобалдойла иза. Дела реза хуьлда, ваша, Дела реза хуьлда. Дера гатлой, Делахь хийла дагахь ма лаьтта, Дала мукъ лахь. Юха цхьа аьтто баьлча, юха а гӀур ма ву, Дала мукъ лахь. Элборз ТВ, ассаламу алейкум, Урус-Мартанера. Ва алейкум ассалам, Элборз ТВ. Алей-лей, Ӏуьйранна болх хьалатта веш ма ву со. Та Google, Google, Алла Дела реза массарна хуьлда вайн. Так, Хищник хорошо сказал: «Шамиль аварец, извини, но смерть, она всегда рядом, в любом случае умрём. Ты бы лучше оставил хорошее мнение о себе, чем тут фальшивить». Правильно говоришь. Адам Сармаев, Бамбарбия, кирг ду. Так, заранее хаийта, тӀаккха хьайн аьтту болчу хенахь вовшах кхета. Буду рад познакомиться лично со своим тайпана бусулба вашица, вежарца. Дала мукъалахь, Саид, Дала мукъалахь. С удовольствием. Давайте вовшах кхетар ду вай. Так, хьо санна яа йолу кӀентий Дала эша ма бойла. Дела реза хуьлда, Алихан. Дела реза хуьлда. Соьл яа йолуш дукха бара уьш ма. Так, Рокки Краш. Молодец, что занимаешься спортом, так держать. Дела чӀогӀа ледар спортсмен ву со, вон бакъдерг дийцича. Хьайн Дела дӀа а аьлла, короче, юха а гучуваьлла кхин накъост. Али, Лея, хӀунда хӀун дийр ду? Благодарствую от Урус-Мартана. Дела реза хуьлда, Саид. Так, ААББ, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Так. Так, Раб Аллах. Салам мел делчун хьалатта уьш дац. Так, ребят, пишите по делу и так, а вы ещё грузите. Я бы вам порекомендовал не писать бессмысленные разговоры, без обид. Артур Князев. Дела реза хуьлда, Артур, бакъдерг дийцича деза нийса бан. Так, Магомед Барахоев. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Я живу в Финляндии. Если нужно чем-то помочь, что в моих силах, обращайся. Мой телефон. Вот это здорово. Финляндия. Контакт яцар хьуна сан. Так, собар дела. Сейчас, одну секунду. Я вон ручку возьму, чтобы записать. Так. А то у меня телефон сел. Не сам микрофон, не шум, гуайшо. Так. Ассаламу алейкум, Магомед Барахоев. Финляндия. Так, +3 58 44 3, так, 09799. Так, Магомед Барахоев, Финляндия, Дела реза хуьлда хьуна. Валлахь, доккха, доккха Финляндия. Цхьа гергара нах-м бара сан цигахь, связь бац царна. Так, хӀун олу цунах? Цигахь цхьа хӀума хилча, аса хьаьнга эр ду ца хаьара суна. Дела реза хуьлда, доккха гӀуллакх ду хьуна цигахь хилар. Иса Сувиц, ма вилахь, если ты создашь этот проект. Эльбрус ТВ. А, муьлха проект ю иза, Эльбрус? Так, Иса, тӀелати вай оцу набахтин, сталкер, хьо ма чӀогӀа тӀелата дагадеана. Сталкер, хьуна адрес лур ду хьуна. Оццул тӀелата дагадеана велахь. Шорта оцу колонех баш лета уьш хьал ду моьттуш вац со, вай кӀентий дика лара бу цигахь. Саламбек, 820, Ибрагимов, Дала алсаш йойла, Дела реза хуьлда, вай хьехамаш, Дала аьтту бойла, Дела реза хуьлда шуна. Соьгара салам маршалла ду хьоьга, Иса Астрахань, Ибрагимович Ибра, Делера маршалла хуьлда. Хищник ЧР, Дала аьтту бойла, Дела реза хуьлда хьуна, Хищник. Так, Бекхан, салам алейкум, ва алейкум ассалам, Бекхан. Абдулмалик Маликов, Иса, кху оцу Кошкельдехь бу бохучу саьрмиках лаьцна хӀун хаьа хьуна? Абдулмалик Маликов, суна цхьа накъост вевзинера цигара, оцу Кошкельдехь Ӏаш волу. Цо бахара, иштта нах дуьйцуш хезна шайна, ган ца гина шайна бахара, но иштта и дӀаяхана меттиг гина шайна, 20 сантиметров ширина ю бахара шаьш, замерить йина цуьнан иза. ТӀаккха и хӀума чӀогӀа интересно дара суна. Так. Так, так. Так, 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 так. Хищник, Дала аьтту бойла, Магас Масроевна, салам маршалла ду, Иса, массо а нохчийн вежарий, гӀалгӀай ЧР. Делера маршалла хуьлда, Магас Масроев. ГӀалгӀай махке, гӀалгӀай вежаршка доккха салам маршалла ду, Дела реза хуьлда шуна. Так, Муслим, Астрахань, так, Бекхан, Иса, могушалла муха ю, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда, Бекхан, дика ю, Дала мукъалахь. Так, Асхаб Харитонов, вай дерриг цхьа тайпа ду, бусалба, Дала мукъалахь. Так. Исхас, Дела реза хуьлда хьуна, так, Хизир Хатулаев. Так, ва алейкум ассалам. Дика Ӏаш ву, Дала мукъ лахь, Дела реза хуьлда. Ӏийса, кхин хьуна гӀо-дам хьекъал дацара сан тӀелата везаш меттиг хьайра. Дам гӀар ду. Сталкер. Дика ду. Кхетта хьуна тӀелата везаш хилахь, со Ӏетар ду, Дала мукъ лахь. Так, Хайрулла Амирханов, ахь хӀора хьайн хаттар лушчун ларам бо, цӀена нохчий дог долуш ву хьо, цундела хьоьжу. Дела реза хуьлда, Хайрулла. Валлахь, со шуна тӀаьхьа кхуьур вац шуна, бакъдерг дийцича, дукха ю кхузахь сообщенеш. Так. МР Студио, хьо дика болх беш хилар. Али, ас цхьа минут 15 назад аьлла долу хӀуманна ответ ду. ХӀе, хӀара со пролистать йина цӀера ца валахь, со тахана аравер вац шуна чуьра. Уже, али, 20 минут первого. Ӏуьйра ламаз гӀатта веза. Ӏуьйрин болх бан веза. Аша бехк ма билла со, аша просто пролистать йина ара волу шуна. Так, къинтӀера довлаш суна. Так. Аллилуйя. Аллилуйя, ма дукха ю сообщенеш. ДӀадовла, со шуна тӀаьхьа кхуьур вац хӀинца, эй. До утра тӀаьхьа кхуьур вац ваша йиша. Дела реза хуьлда шуна. Дела реза хуьлда. Аша нагахь санна в комментариях язъяхь, аша шайга йоьшур ю шуна со, иццехь шайга еша ницкъ бац шуна со, Дела реза хуьлда шуна. Дала аьтту бойла, Ӏадика а йойла, буьйса декъала йойла шу.